Hello bayarok Shillong Teer Formula 1 lamsao tini 14 tarik 9 Mac 2023 ni narongno house tai normal goti tai hit goti nongno thina thangai tongo narok che chaja khangka play khari chaja khe narok play ta khari ar narok talong channel no nai tong khangkai channel no subscribe khai ready tai nok hamjak ma tai chuana musogoi tong khangka channel no share khai ready Kapai asong song mian saro song success malia haipana song bhartario success manjak kai song success maya kai tini ne song success nanai nongna kogja tongo saptao 3 থেকে 4 বার success nei kai akongno song muito khlaioi norongno song success nai kai tini chala song 100% success song nai narok nai tongdi tini sala jekai ban se saksa songnai narok ito bo gotia bo jaga saksa songno abo kintu saimaya kho song ke kintu 100% saksa songnai tini ke baya song tau song thanglaya no gotia ke song naidi narok jodi omai ke support khai tongkhang kai chuai tongkhang kai video no share khai tongkhang kai se song success mannai Gapaya sang tinin sala narok thangai mano house ni hit full house narok rei mano 6 tai 8 house narok jesek riman rei mano engkai jeng jodi house success maya engkai jeng normal gotio success mani mano an bagai normal gotio ru full narok no hit ina bagai koyu Kai narok orobo narong jam usuk tini hiti mano kai house ko bo narong jam usuk hiti mano kai house tai narok narong gutio jam usuk narok hiti mano kai narong ni aba narong ni hisabai narok ridi kintu asak betlai hitar di narok ni je loss ongai tongmani awani hisabo no narok play khai mano baya song Engkai norok nungoi mangkhana norok ni che musuk tei norok hit rei mano hinui nok nang kogoi kha engkai norok musuk tei norok play khai di tinin sala engkai aboni bara tai kuno takhai di norok loss ongnai jar khai play takhai di norok ni je kono somoyo success wngkha hingkai norok ni lap ongnai jar khai no success khai di mia pura song success maya ni badala tini bo ni obono backup khaioi norok naipai di baya sang tini salo hit guti norok nungoi mangkhana norok no to sabসময় hit guti 6 ta number dibo ang engkai tini bo 6 ta number no hit guti rijak norok chaja khai play khai mano chaja khai norok play ta khai ti baya song engkai norok oro nungoi mangkha 8363 73 তারপর 746484 engkai baya song norok nungoi mangkhana oro engkai norok chaja khangka play khai mano chaja khai norok bo play ta khai di oguti na engkai tini ani hisabo 8 house phainani betlai no chance tongo engkai 8 house no betlai kisa hit ke norok thangka angka betlai janai 8 house khuk chance ko tongo engkai aban bagai nok no koyo 8 house no kisa norok hit ko thangdi tai 6 house no kisa normal o thangnan bagai norok no koyo engkai baya song norok ni hamjama tai chubana basia ni kthang tai kusuk kanai aban bagai norok support khai di norok support khai kaisi norok no ang jeng sabrang no success manai norok support khai kai jeng success maya aban bagai norok support khai na video no share khai di like khai di tai norok ni hamjak mani kok soi roi di baya song engkai tini bagai norok bai asung nanglai sinai engkai norok thangna muskai booking guti no play khai mano baya song hambai beton no.